Kuoth Nhial ɛ ji̱n Gua̱a̱r, ɛ ji̱n päm kɛnɛ däär. Tiɛɛp lɔ̱ŋä ji̱ pi̱nikä min ŋa̱thä, ka̱n tëkdä lath kä baŋ. Kuoth Nhial ɛ ji̱n Gua̱a̱r, ɛ ji̱n päm kɛnɛ däär. Tiɛɛp lɔ̱ŋä ji̱ pi̱nikä min ŋa̱thä, ka̱n tëkdä lath kä baŋ. Yeah. di̱t in jaak. Thok bä thiɛk thiɛk a kui̱ jaakni kɛ te liɛŋ a ruacdɛ. Yɛn di̱t in jaak. Thok bä thiɛk thiɛk a kui̱ jaakni kɛ te liɛŋ a ruacdɛ. Lat a kut yɛn a nhiam jaal. Kanɛ jiaŋ Kuɔth a lat a mɛn go̱o̱l Kuɔth a kɛ yɛ piath ciëëny. Thilɛ jiɛɛŋ mi dee. Ɣöö nyin bɛ nyuɔ̱th thukɛ bi lo̱r ruacdɛ. Lo̱ jiɛɛŋ mi nɔnɔ. An dee ram kɛn pa̱ŋ mi yɛ ga̱a̱kɛ. Liɛŋ ɛmɛ go̱o̱r Kuoth ɛ. Kä kɛ lɛ ca cök ɛ dhiee ca lɛ kɛ yiëë Kuɔth. Kä ɛ lo̱ckun ca kua̱t ɛ yɛ. Ɣöö di luaac kuany guac kɛ yiëë. Ni ɛn ɛmɛ pan cä dee go̱o̱r bä dɔ̱ŋ cä dee ti dɔ̱ŋ dee la̱k cieŋ thɔŋ mi. Mɛn daan ci nyamaar nyanɛr cɛ wi̱c jiök ji̱n biɛ rɔɔd tɛɛr. Ɛn bi ko̱r kɛ ba ja̱c ma liɛn ɛn. Ba ja̱c cä bi kɔth thi̱n baŋ kɛ ko̱r kɛ ŋɔ ta̱a̱ thi̱n ɛ tɛɛ ko̱r thi̱n baŋ. Cäŋ jɛ thur bil daak gim duundɛ thi̱n baŋ nɔ. Mal yɛn. Mal yɛn bi kuany kuɔth. Mɛ tɛ luaac cɛ ram dee rɔɔdɛ mi jiɛc. Ala ɣöö jiɛk lɔcdɛ. Pa̱a̱n kä mi tɔt. Jɛn Kritho in yum nɛɛni kɛ. Kuoth mal kä da cak ji̱ luɔ̱c yak gua̱di̱n. Ŋäc nɛɛni mɛ cak. Kuɛɛr Kuɔth gua̱di̱n. Thɛl cɛ kä nɛmɛ bi ŋun koc kiɛ ka̱m ni kɔ. Tɛ loc kɔ gua̱di̱n kɔn do̱n in ci mɛk kä wee cak ŋäc ŋɔaani ni mɛ. Muc tin cakɛ kuir cikɛ jɛ ŋa̱c. Mɛ dee kɛ thiec kɛ ji̱ gua̱di̱n, thiec kɛ ji̱ kɛ jiääk tin ci gua̱n jiäkni jɛ nyɔk kɛ ɣöö cɔŋ ni tiɛn kɛ bi jɛ tɔk raar ti ciöt bi̱n ji̱. Gua̱di̱n ɛmɛ mi ci kɛn ɛ jiäk kum kɛ mëë ci gɔ̱r ɛn ɣöö bi raar ɛ lät kä kɛ tetdɛ. A cia baŋ nhiamdiɛn kɛ kɛɛpɛ la mi thuɔ̱k gua̱di̱n. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ti diaal gua̱di̱n. Woc kɛ kä ŋuni kɛ ji̱. Mi car bä mi ŋun kɛ jiak gua̱di̱n bi te kɛɛl kɛ mi ku ciɛ la nhiamda. Cakɛ ŋa̱r kɔn mani kɛ gua̱ni kɛ nyiee mani kɛ gaan mani kɛ. Kɛ tɛ̈th lɔaac kä kɔ ciɛ kui̱dɛ kära. Gua̱di̱n kɛn diaal kɛn muc diaal. Kɛ ci bä raar thaar mɛni ɛn tɛmɛ nɛmɛ. Ŋäcnɛ yɛ kumɛ duɔ̱ɔ̱r ti wä gua̱di̱n kɛ nɛy diaal in ci ti di̱t. Ci kɛn kɛ la̱t kä ci kɛn kɛ gɔ̱r. Kuɛɛr Kuoth teni kɛɛl kɛ kɛ. Teni kɛɛl kɛ rɔ baai kɛ ŋäcnɛ lät ŋun kɛ ji̱. Bi ca̱r ŋun kɛ bi kumɛ mɛn di̱i̱t bɛ ca̱r gua̱di̱n. Bɛ nyiɛŋ tiɛɛni kɔ diaal tin ci thuɔ̱k tin thil lät bɛ kɛ moc kɛ la̱t. A thil mi lɛl cuuc gua̱di̱n kɛ go̱o̱r luɔ̱ɔ̱r kä cin kɛ mi cikɛ cuuc kɛ duel gɔ̱r kä gua̱di̱n. Ɛ tookɛ ni kä tëë ci bä raar thaar gua̱di̱n ni mɛni ɛn tɛmɛ nɛmɛ. Wä nhiamdiɛn kuäärä kä kuɔcdä. Kɛ lo̱c kɔn lo̱ŋ kɛ ciɛ jɛn takɛ thi̱n kɛ tin diaal in ci thuɔ̱k thi̱n. Moc kɛ kɛ lät gua̱di̱n kɛ ciöt ji̱n ji̱. Ɛn ɛ kɛɛl ɛ kɔ kä bakɛ kɛ kɛɛl kɛ ji̱. Lät bi bee kɛ gɔɔk kɔny kɛ luk kɛ gat ni kɔn. Mal kɔn. Wanɛ mɛ tɛn ɛ lɔc kɔn. Ɛ ciɛ ram kɛɛl tɛth kɛ lɔcdan min ca la̱t bä. Ci ca la̱t kɛ kɛn diaal. Ci lo̱c kɔn ɛ tɛth. Yɛ ɣän maldiɛn ɛmɛ. Tɛth lɔcdä kɛ kɛn diaal. Gua banɛ jek ce̱tkɛ min ca lat. Bible Matthew cio̱kä 5, riɛt ɛ 13. Pecdɛ dee jek kä pec nɛmɛr 5diɛn. Riɛt 13 min ca lar. Ala mi car mi di̱i̱t kiɛ tha̱a̱nydɛ milɛ kɛnɛ buay. Riɛt 13. Yɛn lap a milɛ ji̱ wi̱ec muɔ̱ɔ̱n. Kä mi ci wac milɛ thuuk dee wacdɛ nyɔk kɛ loc thi̱n i̱di? Cɛ lɛ ŋot kɛ gɔɔy. Kɛn ni ɣöö dee jɛ yak kä dee jɛ dɔny kä piny ɛ naath. Riet 14. Yɛn lapɛ buɛy ɣɔaa. Wi̱c mi ca lat wi̱i̱ pa̱a̱m ca jɛ dee tɛ̱̈ɛ̱̈. Riet 15. Ci naath mac dee dɔk kä la̱thkɛ jɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Ba jɛ kueŋ wi̱i̱ kä duɔ̱ɔ̱r kä mɛrɛ nɛy diaal tin te duëël. Riet 16. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a buɛydun buɔy nhiam nath kɛ ɣöö bikɛ lätkun tin gɔw nɛn, kä bikɛ guurun in te nhial liak. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Buɛy Bol, Ruac Pɛli. Cio̱kä 23. Riet 29 bɛ ben cuɔ̱ŋ kä 35. Thilɛ mi cɛ gɔ̱r ala mi di̱i̱t. Di yuk ka̱n kɛ 29 ɛmɔ. Aŋa te riɛk ɔ? Kä aŋa jiɛth lɔcdɛ mɔ? Kä aŋa te go̱o̱nya? Kɛ ŋa? Kä aŋa te buɔt buɔɔt ti thil lukɔ? Kä aŋa tik nyin kɛ mɔ? Riet 30. Kä nɛy tin jal kɛ ni gua̱a̱th tuaani, nɛy tin ca lo̱ckiɛn ka̱m ni math tuaani. Riet 31. Ɛ kɔaŋ ci ji̱ pɛl gua̱a̱th in ca pik a cäŋ ca jɛ tiɛth rɛy kupaya. Riet 32. Kä kɛ jɔak i̱ yɔɔ bɛ kac ce̱tnikɛ thɔl, kä luɛŋɛ ce̱tnikɛ cuŋ. Riet 33. Kä bi cu guic ni ti ŋo̱o̱n. Kä bi lat ni yɛn jakä. Riet 34. Ce̱tnikɛ ram mi ci tɔ̱ɔ̱c paan kɛnɛ ram mi ci tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ kä mi wiɛl. Riet 35. Kä bi wee i̱ ca ɣä duäc lɛ ɣöö ka̱n ɣä moc buɔɔr. Ca ɣä duäc kä kɛn dɛcdɛ jek. Kä ɛn bä kulɛ i̱ nɛy kɛ ɣöö bä wä kɛ kɔaŋ bi dɔ̱ŋ. Täämɛ dee kulɛ lat kɛ kui̱dun yɛn dhɔɔl ɛ täämɛ ci ga̱r. Lat kɛ jɛ ŋäc jɛ ga̱r. Ɛ kɔr. Kä kɛ raar kɔr kɛ kɛ lat kɛ. Yɛn kɛ ma kɛ rɛ. Ni mɛ kam kɛ na raar yɛn kɛ dan. Ca thuɔɔr ca kɛ yak ci ca kɛ kui̱ gua̱a̱r. Ca thuɔɔr yak ci kɛ kui̱ gua̱a̱r. Kɛ tiɛn ba kumɛ ran. Kumɛ gua̱a̱r ti da̱a̱n kɛ kui̱ gua̱a̱r. Cɛ jɛ mɛ lat ruac Kuɔth ɛmɛ gua̱a̱r. Bɛ lar i̱ baŋ ti bɛ gua̱a̱r. Min kua̱r min ci lan ni jɛ jɛ la kua̱r kɛ mɔ na. Kua̱r yɛn kɛ yɛn kɛ kua̱r kɛ ni kua̱r kɛ la. Dämɛ yɛn ni yɔn jɛ kɛ kua̱r kɛ kua̱r kɛ kɛ ni mɛ. Kɛ wa kan ki bɛ kua̱r. Thilɛ gat mi ma dhir. Ɛ tuɔk ni gua. Yɔn tiɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ci gua̱r. Kulɛ wä thuɔk. Kulɛ wä kä muthɛm. Bɛrɛ kɛ mɛn ca kulɛ lat gua̱r. Tɛn ni lɔc dukɛ mɛn bi kɛn ɛ jɛ. Ɛn dee lar ɣöö nɛy kɛ pɛl kɛ na naŋ na kä bi̱i̱ ni kɛ nɛy ni buɔth a gua̱a̱k kuan. Bi̱i̱ mi ciɛ yu jiäk ciɛ bi cam cu man ni paŋ kɔc kɔc in kä kɔn la cɔl aleluya. Mi kurɛ ŋa̱c rɛy duaarun ɛ jɛn ji̱ la gat. Ci wac bi jam mi kurɛ rɛy kɔk mi di wac bi jɔw i̱ wac mi da̱a̱n. Wee cɛr kɛ rɛw nyal bä tëë cɛ da̱a̱n rɛw. Wee nyal cäŋdan pith kɛ kɛ kɛɛl kɛn man. Kɛn ni wä dhɔrɛ ŋotɛ ɛ duŋ nɛɛni diaal. Nhɔk ruac ni te man, nhɔk ruac ni te ban. Liaŋ ni ɣöö dee ciɛ man ni nööŋ pak ti gɔw, ti gɔw. Cäŋ in ci gua̱a̱th di̱t kä dee wä ben ni nɛnɛ. Ni nyam mi ci ka̱a̱c raar go̱o̱r kä yio̱w. La la̱a̱t ti ti yɛn a kɛn ɛ gua̱c ni kä ruac ni la wee ruac ni ti ji̱ ma ca ruac jiäk. A ruac ni man jiäk. Cäŋ la̱a̱t ni ti mi tɔt a kɛn kua̱c jiɛn kɛ gak. Guut yɛn ɛ wee bɛ rɔ kual. Tëë. Bɛ cu wee gua̱a̱th ɛn ɛmɔ. Rɛt yɛn dɔ̱ŋ ɛ wut mi guic ɛ go̱o̱rɛ jɛn nhɔkɛ jɛ kɛ lɔcdɛ. Kä dɔ̱ŋ thɛlɛ kua. Car ëë gɔaa yɛ caŋ ëë ci car. Bɛ nyɔk wut jɔk. Bɛ mi nɔmɔ tëë thi̱n. Wut bä pɛrɛ kɛ wä gua̱a̱ŋ wut ɛ. Wun nhial ɛ ji̱n gua̱a̱th ɛ ji̱n päm Kanada. Tiɛɛp lɔŋ a jiw pi̱nikä in ŋa̱thä kan pekdä lath kä paŋ. Wun nhial ɛ ji̱n gua̱a̱th ɛ ji̱n päm Kanada. Tiɛɛp lɔŋ a jiw pi̱nikä in ŋa̱thä kan pekdä lath kä paŋ.